المرسلين، صلوات الله تعالى وسلامه عليه. اللهم يا رب صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه ومن سار على هديه وتمسك بسنته واقتفى أثره إلى يوم الحساب. أما بعد، أيها الإخوة، أيها المسلمون، يا أحبتي في الله، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن، كوينا بالي نصيحة، نغرون كل والموعظة، أدو واجنde. O na me simandi, o na me haqilen ɲankandi, o na me wara killari, o na me waju. Illahi wajunde. Haqilen xanne, me simande, na me wara killari. A muminin hana, arna liman kuno daga islamino. Arno daga limanan kaxu. Menni maxa ke suxu hana islamino. A xinu menni maxa ŋa kona xarangeni. Xorna me simandi sa, o na me waju. O na me haqilen ɲankandi. Koni, xoro mire sa. Xoro na mire on cimme. O na ke kota hay. Ken ni kan kota yi. I ga tello cunci xaburu ŋa kota be, o na ken kota simma sa. Soro menu menu ŋe gata go gede gantangeni. Koni kitten ti ŋana kontini karsa daga hari antano. Nxa nke a da nke a di ku. Nke a da nke a di ku, o ku kamana duna sigindi. O gana kebe gara gere ta sigindi, o na ti sigo gancu, o na to na me sigindi. Nxa nke ra nke mungu ke sigindi ŋa, ke ɲen ke xaburu wa. Xaburu ke ba ɲaxen payi, nke ra mungu a sigindi ŋa. Est-ce que nke ra nke kamana ke sigindi ba? Ayi. O kamana duna muru, duna sikkanu ŋa duna sigindi, o gana duna sigindi. Sere geberu duna muru na sigindi, i konto hor sigindi a daga. Ke lenki hasa xaburundi, anke masime ke kotay ba. An gana fata, an gana bo ke bire, an tele so ke kumme ari, ke kummi ucine. Hallanti terongono imma, i na ɲange ndan kara, i na ncoxo ndan kara. Bara gebe nti kitenan na. An cakkan kara ɲe, i na tohanu lan kamma, hono mbotan tano, tahiyan tano, vantilon tano, kilimun tano. Subhanallah. Masala le mantanga. Tabiren taxan kopen, fotayin tano. Allahu akbar, Quran tano. Ke xaburu, biten ŋari. Lezaba ŋari, jebere ŋari, tohi ŋari, alixinte. Kun an na jimme sa. Alla ti xa ken kota, kota be a ga sagene kate Alla. Kota ke ma noxo de. Alla ke ti xa kene su xa kene. Ken ho ɲani. Ando Alla i na ga ntu jina sagene bana toxono. An ga ngolu maxa. Golu zuru. An kuɲa maxa de. Kunŋa ma suro, an toxo yi. Sere su nti kapa ke xaburu. An ni koŋeri to daga bulu ti sere kay. Sere taxuna ntoxa kamanu ŋa. Na koros antano. Kona la halatu. Anti ke duna sikende ŋa ranna ke xaburu sikindi. Alla faren sahaba yogo na ŋeri Sa'ad bin Mu'az ke fatu kota. اهتز عرش الرحمن، Alla la resi, yani taharraka. A yille, a yeleme. Igon kalle tellement que a kalle, a ga ɲa kaba kuma. I ti parfum ɲa muga xaburu noxon, a time. Parfum time ɲa muga xaburu noxon, tellement que kego, duroxotu nana xorani. مات ورسول راض عنه. A fati Alla faren wante ɲara. Wallahi, soro tammano Alla faren ni arjana lonkira geliga bire keri. Kumma taxu nan cangawo. Irgo a kahiya lambatin. O kura ko hon ko koda. Ho kan ke naba. Ho ma kingir, ho ma ke kunda. O ku taxuno. Antin go kunku. Une to nanti. Onti la jabana. Onti xaburun toranga la. Onti abitenga la. Ke sahaba hay ke kundu. Allah fati xota. I ti xaburu ni bolli. Ti xaburu ŋa nta daga sere bolli ni ti ke ɲugo ɲi toxono. Nxa ke ma toxo hari doro taxo ke su moxo xaburu ni bolli. La jaba kan ni ŋallan kan dare. Yanqar hana be ga laxara kota na ken kan na silami axi ngira ɲaxare ma mpawa. Yanqar hana be ga laxara kota ken xaburu ni. Billahi golli إن شئت أو أبيت. An dunga mbaro. An yanqana xaburu ke da. An ga na yanqa xaburu ke, an na wulli, melekan na ran tirni, Munkar wa Nakir. I nan keso, sama mburu ŋano, ɲantu ŋano, bite ŋano. An na muti, an noxo na kere, kude cuna be ga ŋa. Subhanallah, haramare me legeru ɲa ke. Haramare me legeru ɲa ke. Ken kote Alla fare مر على قبرين, a dangi xaburunu hilli. Xaburunu ko إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير. Ya kammani illa jaba. A ti lajaba ŋa kammana ɲiyanka, in ti kammana lajaba hi xora. Yani, dunubu xore ti quoi. Bana ke, فكان لا يستتر من بوله. Anta du sutur baki bawlunga. Jenaba yan ka hajun teri, a gana tanji a hajun teri. An daraga haju tuge a hajun ta na sonondi. A ɲi kundayi, ken ɲa hara siga galla jabane. Allahu akbar, n ke da n ke, o nan cimbe sa, n ke da n ke, ho gebe, jenaba ŋo kita, o nti an kini, n ke da n ke, ho gebe, o ra na tanji, o hajun ta sonondi. Ke halla jaba do ken sababu ɲe. Bane ke فكان يمشي بين الناس بالنميمة. Bane ke tena sorono mena namima. A ga soron ŋa lami. Ya garen di kina walla mi. A ga lemmen di ma walla ma gare hawa ma. A ga soron tu baka soroni. Waju ndana a ga kinya tu baka soroni. Subhanallah. A ga terno sorono mena. Allah farenti لا يدخل الجنة نمام. Tin namima nta ro janna. Billahi ngana karan namima ko kamma jahannaba ni. Ken Allah farni game. Anti simmene. Ku soro hilli hara illa jabana. Do ku gollu bucinnayi. Ke ban di du sono ni. Ke ban namima ne. Subhanallah. An ga na hillan kappen kan maxa. Jene, maxancende, korte, hasidaxu, ka kere, an ken da so ame, nka taxan kalla, an yille na baga ke dinari, an na jonko xaburun ŋa. Billahi yele manne be sayi gandel ken xaburu me, sere sumar ga ga illerno. Haqile ke tan nan cimbe, ke xaburu hay, imbe ni hakkum leri, an xalle ken kunda ba, walma fenêtre ɲanan xalle ŋa ba. Subhanallah. Koni, nda ngana fata ante le bire kurma joppa, anke mamire kenga ba. Ce, haramare me. Ntuwa ka tawo. Nka ndi gilli. Ke ɲa maɲa, ke ɲa maɲa. Sage do halle junube ganga. Tubi katalle. إن الله تواب رحيم. Walla Allah tubana hinnana ya. Anke ntan seberni. Anke ntan seberni ke duna. Anta mirini hari na kaburun cigindi. Kaburun ci sikki. Moxo tana ro, tina lega jaba, ken petire. Golle ɲa deberi. Golle sire, sadaka, hinne, golle buru mara. Wallahi sumpu joli. Kaburun cikki gollu ay. Allah betu, tokiro Allah batenga, tokiro faren cunanga. To hanon terenge ga Allah kona, daga faren konanda. Kaburun cikki nan peti tire ga jaba. Ntunu na ken londe la, a sigiriti golle surunya, a siginta Allah batenga. Yana ti kaburun cikki ken pa ken wuri hake. Wallahi, n ke ra n ke o saxa, n ke ra n ke o saxa ke kumme ari. Kumme ke, n ke ra n ke o saxa, o saxo karani. A ga yaxaran cakka, a ga yugan cakka. Ma n pawa, o saxa. Faren coxu, Abakar soxu, Usman bin Affan soxu, Umar bin Khattab, Ali bin Abi Talib, sahabanun coxu, subhanallah. Tuwana xoron gebo soxu, almaminun coxu. Tambana mamaxa, tambana mpamaxa. La! الموت, kalle hajun ti keri. اعملوا ما شئتم, xa golli a ga linga xara moxo be. فإن الله بما تعملون بصير. Allah ga be su gollenga. Wallahi golli, ke kota taxo, ke kota sigindi. Sera gebe ma ke sigindi re, duna sikke ɲa wo sin gollani. Sere be ga ketinga ke sigindi, a loxe ɲani. O nti ke siginde muru ma kalle ngana tindo birambe. Kella, kella kentano xumene. Ke sigindiya, alkais, sara gotteni sere wa golli, nan came, kalle li kotan kane, kalle ngariya, a ga yaxo ŋa ɲa naxatoya. La, xanjo nen tano, nimisen tano, jeregen nen tano. La, na ni ma jeregen. Arno raga kisarno raga tanga. Nga kebe ko anda leger ŋa, ke wajuna ngana tenka. Direct, jonga tini, رب نعوذ بك من عذاب في القبر وعذاب في النار. Allah, o ko tange murunu anke ngalla, anno tanga baka, xaburu la jabanga, la jabanga no de. Awano, إن شئت أو أبيت, an dunga mbaro, awan kana de, ngeranke, awo kane. Wallo hon kenu. Surunu golle deberi, golle deberi na, deberi na deberi, i kenu. I daga la jabe xaburu ni. Anke ti kam mo ken, ngeranke, oru men deberi. Ti, اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في القبر. Wa tange muranke ngalla no tanga baka xaburu la jabanga. وعذاب في النار, aro mbella jaba. Do ɲan ke tona koni. Tinda ngalle, ke wajuna ngana tenka. A ga kati sara gebe. Sara gebe mu ngujeni xaburu ŋa. Inta xaburu metu menin xaburu ndi. Menin ɲana ni kum moxo ga kara do soxa o nta gilli. Sara gebe moxo gana kara o telle soxa o nta gilli. An gana kara ngana fatna lo xaburu an ba gilli a gare an ga hukuma tana jopara. Ken nan bura ke bire. Billahi soxo ke ngari. Tange muru. Allah subhanahu wa ta'ala nan tanga ba xaburu la jabanga. Ado imbella jaba. Ni kiya konanda. Wajunde ka sanki. Noxo be ga linga nan na bara ɲankita. Sere be gana ke tenka gara limanan kaxu, a ga sagero Allah nga baraje kitana. Te su ga limanan kaxu ken kay, nga ken su baraje kitana. Allah ga no raga dema. No raga suturi, digar mo sa na kino raga. Ano raga kanda. Ona ta xarangene, Allah ga no raga kisa, Allah ga no tanga. Kubiru nga fati arna bisuma. O kubiru nga ke bira arno surondo ko tangane. Arna limanu kino da asko ba. Arna xeeri ɲo raga ra. Hoga ke serni, anga ke ambayan kati duna karaso arna berkanandi. اللهم بارك له وبارك عليه. اللهم اجمع بيني وبينه في الجنة الفردوس الأعلى. Allah ga nin kiran ko mar janna. Amin nan ko me. دال الخير كفاعله. Xeerin ko yana ken no ganya ngana nya. Akoy soronga. Manya kitiran ko tayi. Arnan kandar nan dema. Arnan da hakle sira dun ko anoy. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.